今から猫庭の横っちょのヘビよけの網戸を張ります。ヘビよけだけじゃなくてね、蚊とかハチとか虫とかの余計にもなるので張っていきます。ハチの方が中に入っちゃう。いいかな。いいわ。うん。とりあえず上はまだせんで、下だけヘビがよろよろと入ってこないように下の部分だけ、すぐね毛だらけになるので下の部分だけ貼りました。で様子を見てね、そうね、梅雨終わったぐらいで上の方も網戸していきたいと思います。
addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in the bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of